Sa binne je Oranje International en sa moatte je op in iiskâlde jûn je melde op in sportpark yn Rottefalle. Koe je it fine, Romano? Rottefalle? Jawel, jawel. Ik ben dinsdag ben ik ook geweest, dus ja. Ja, ik bedoel, had je er ooit van gehoord, Rottefalle? Om eerlijk te zijn niet, nee, maar ja, ik ken de weg nu inmiddels wel, dus ja. Had je wel, je had wel goed van Harkemase Boys? Dat Jawel, je jawel, moeilijk sowieso. ontkennen nu Ja, natuurlijk, hè? nee, nee, met Heerenveen heb ik ook een paar keer tegen hun gespeeld, dus bekende club. Oké. Ja. Dat Denneboom van een pad in Friesland opgroeid is. Utjen, hè? Niet vallen. Dat is goed, toch, Utjen? Ja, goed, Ja, ja. ja. Dat Fries, dat ken je nog wel dus. Ja, niet beetje. Dat merken we al gauw. Het voelt dan toch wel een beetje als thuiskomen dit. Jawel, jawel. Ja, echt Zeker. waar, ja? Ja, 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 ja. Na de warming-up in de warme kantine zorgen we Denneboom op het ijskoude kunstgras van Rottefalle voor het eerst weer in actie. De Guidon. Nee, Romano bedoelt net de Alversteentocht, maar wel de training van Harkemase Boys. En op die training is in één opslag te zien dat hij het nog net verleerd is. Trainer Robert Herder is dan ik wies spits. Ik is bij Romano direct zien dat hij het niveau had. Ik bedoel, topklasse, dat is toch een stapje lager natuurlijk dan wat hij wend is. En Fiete Romano zit altijd in de basis. Absoluut, had ik hem zijn. Ik zei, je bepaalt zelf wanneer je speelt. Als je fit bent, dan speel je. Maar toch bloedt het een vreemd gezicht. Romano Denneboom in het shirt van Harkemase Boys. De man die altijd een zoen wordt als een groot talent. De man die zelfs een keer oproepen wordt door Marco van Basten, de bondscoach. Waarom speelt die op zijn 31ste dat gewoon nog bij een betellen voetbalclub? Ja, wat stages afgewerkt, niet aangenomen of ik wilde zelf niet. Ja, 30 jaar, tijd niet gespeeld. Dus het werd gewoon steeds moeilijker. Vond de club je niet meer goed genoeg? Soms niet. Soms niet. Ander type spelen, soms wilde ik zelf niet. Het voetbalwereldje, zo werkt het gewoon. Ik ben afhankelijk. Dus. Romano komt op zijn 16e uit Rotterdam naar Heerenveen en maakt het op zijn 18e zijn debuut. Hij maai wolris wier als invaller, maar toch 2 keer meidwan in de Champions League. En de toekomst ziet er voor Denneboom goed uit. Toch wordt het nooit echt een groot succes. Hij had concurrentie van spitsen als Albeck, maar ik van Dennis de Nooijer, Selakovic en waar kent hem nog, zelfs Haris Huizing. Een basisplak bemachtigt hij nooit. Ja, hij belibbert zijn nou en dan zijn succeskes, maar Denneboom wordt uiteindelijk verhierd om Willem II en verkondigt dan nooit weer om te wollen naar Heerenveen. Een opmerking waar hij nou spiet van had. Ja, op een gegeven moment speelde ik, was jong. Ik dacht in principe dat ik heel de wereld aankon en wat dingen geroepen wat ook niet slim was. Ik ging naar Willem II, werd ik verhuurd. Dus ik was nog eigendom van Heerenveen en heb ik een keer geroepen van nou, als ik terug moet naar Heerenveen dan stop ik met voetbal. Ik was 19 jaar, 20 jaar. Hartstikke stom natuurlijk, en dat zijn fouten waar ik echt spijt van heb. Kan ik niet terugdraaien, maar ik had het nu wel anders gedaan inderdaad. Romano voetballt nog bij NEC en FC Twente en hij 2 redelijke jaren bij de Tukkers rekkert hij zijn basisplak kwijt. En hij laat Aten Mos hem naar Sparta. De Rotterdammers degraderen en Denneboom moet weer op ziek naar een nieuwe club. Maar die steen net meer van Denneboom in de riegen. Pas aan het eind van het seizoen gaat hij naar de tweede Bundesliga, maar bij Arminia Bielefeld degradeert hij uit die competitie. Begin dit seizoen traint hij mij bij NAC en Luton Town, het 5e niveau in Engeland. Maar ook daar dwingt hij geen contract aan en beslist hij definitief het betellen voetbal van wel te sissen. Stel dat er nou dit seizoen, volgend seizoen, dat je zo goed speelt en dat er toch nog weer een club komt uit het betaalvoetbal die zegt, kom maar. Ja, oké, maar ik ben nou pas 31 geworden en er zijn heel veel jonge, goede voetballers, dus de kans is ook wel klein dat ik nog terug ga naar het betaald voetbal. En dus concentreert Denneboom hem nou op Harkemase Boys. En daar had hij maar 1 opdracht gekregen. Handhaven. Ja, Dat gaat lukken. Ja, ja, zeker weten. Gaat de mensen hier in Harkema wel plezier beleven? Ja, ja.